phooj ywg cov saib mov thiab tshua txhua leej txhua tus na. Zoo siab hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab cua no na. Muaj me ntsis teeb meem los yog tias pom me ntsis lus tsis tshua zoo nkauj na, muab coj los tham qhia rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws tau mloog. Hais los txog rau ntawm tus muam uas los mus hu nkauj nyob rau hauv, pom tshwm rau hauv Facebook mas luag tej tsuas sau ntawv cem thiab hais lus phem nkaus xwb. Tus hais zoo los kuj muaj lawm thiab. Peb ua leej tib neeg nyob mas yeej muaj qhov phem qhov zoo ua ke nraim los yog tias nws yeej sib nyob ua ke ntawd tas li na yom, qhov phem thiab qhov zoo ces nws yeej sib npau zos. Tab sis ntawm li ntawm koj tus muam uas koj nyob, tsis paub tias koj nyob rau qhov twg na yom, koj hu txoj nkauj mas yeej koj muaj nab nas yob kawg nkaus lawm, tab sis koj muab ua hnav tsis tsho mas muab phum dhau lawm thiab. Nws kuj tsis raug ntsej raug muag rau ntawm peb cov Hmoob los yog peb cov Hmoob tsis tau muaj tus ua los koj ua kuj yog kawg lawm, tab sis mas nws tsis tshua zoo saib na yom. Tsis tshua zoo nkauj tsis zoo saib rau peb tsoom me phooj ywg los tsoom niam tsoom txiv, rau peb cov tsoom tub hu nkauj na yom. Qhov koj hu thiab cov phooj ywg lawv hais tias nws yuav mus nrov rau xyoo 2030 no na, tej no mas lam dag xwb na. Yeej paub tsis tseeb los yog tias lam dag xwb tias yeej muaj tseeb thiab no na. Vim peb paub hnub no xwb tsis paub tag kis na yom. Xyov rau yav tom ntej saib nws ho yuav zoo li cas los yog tias zoo tshaj lawm, kuj paub tsis tau thiab na, ib tsoom phooj ywg. Los li txawm li cas los thov peb cov niam cov txiv cov me phooj cov ywg nej tsis txhob mus ua tej qhov tshaj tshaj zoo li no. Yog nej ua qhov phem ces yuav nrov sai tshaj qhov zoo. Nej qhov zoo mas lawv khaws tsis tshua tau na, tab sis mas nws muaj txiaj ntsig rau yus. Yog qhov phem tib pliag xwb ces nrov thoob plaws qab ntug lawm ntag lauj, ib tsam no online tsho tshauj los tej no xwb, yog lawv pom ces tib pliag zoj na lawv twb tsis muaj xuab moos na ces twb nrov thoob qab ntug lawm na, tsoom me phooj ywg. Qhov lawv xav hais thiab qhov phem qhov lawv xav ua ces koj ua me xwb na, hais ib lo txhaum xwb na, koj thoob plaws qab ntug na, peb hnub ib peb xuab moos xwb na. Koj sim mus saib nkag mus saib rau hauv Facebook, tus fev twg los yeej pom koj nyob hauv tas li na. Ces peb yuav hloov thiab hloov los mus ua tej yam uas zoo thiab na. Ho mus hais txog li ntawm cov khub hluas nkauj hluas nraug na, xu siab dhau rau peb Hmoob na, tsum hloov pauv thiab tsis txhob coj ua tau tej yam liam liam no thiab na. Nej thaij na, thaij tso rau ntawm uas nej lub xov tooj nej tau saib xwb na, nej tsis txhob coj tso rau hauv fev no. Nej paub tias tso rau hauv fev no na, yog nej tsis txim txiaj ces yuav puas rau niam thiab txiv ntsej muag, yuav nrov mus rau tej kwv tej tij hais tias cas nej tus tub los yog tus ntxhais no nej tsis hais tsis txim txiaj li. Ok, nws kuj muaj feem nyob rau hauv thiab na tsoom me phooj ywg. Yog hais tias ua nkauj ua nraug txawj ua no ces yog koj thaij tau duab tej uas nws liam liam tsis zoo nkauj no na yom, coj mus tso rau hauv Facebook, niam thiab txiv, niam hlob txiv ntxawm, niam thiab txiv tsis pom tab sis mas tej kwv tej tij ne lawv pom ne, thaum ntawd tuaj ne yuav cas puas zoo rau lawv saib na, tsis zoo los nws tsis zoo saib rau tej ntsej muag thiab. Lawv cem lawv kuj tso ntaub sau ntawv tias leej twg li ntxhais, me tub me nyuam leej twg yug ntshe koj tsis muaj niam muaj txiv pom. Ok, no tuaj rau pom, thaum ntawd na koj tsis mob siab, thaum ntawd mas koj ho yuav zoo siab los yog tias koj yuav teb rau lawv hais tias tsis yog nej liaj, nej tsis txhob los muab los yog tias nej tsis txhob los hais yom, yus siab xav mas yus teb li ntawd rau lawv, tab sis ntawm niam thiab txiv na, niam hlob txiv ntxawm, yus tej kwv tij no lawv ho puas ntsej muag npaum li cas lawm na. Mus txog na yom, thaum lawv pom ces lawv tuaj tias niag ntxhais peb saib saib hauv fev, tus txiv no tus tub ne, tus niam no tus ntxhais ne. Ok, niam hlob txiv ntxawm hu no ne, tus no yog tus ntawd tus tij laug tus ntxhais ne, tus xeeb ntxwv ne. Nej hais puas yog? Peb khuam hloov lawm tsoom phooj ywg lawm, raws li cov duab kuv tso rau ntawm nej pom ntawm no na, ib sab ntawm no, qhov ntawm no na, nws yog rhuav ntsej muag dhau lawm peb tsoom me phooj ywg na. Leej twg muaj tub muaj ntxhais lawm tias muaj kev sib hlub lawm, nej tsis txhob muab coj los ua no rhuav ntsej muag dhau lawm. Nej tso nej xov tooj na, yus tej phooj ywg na pom yus twb tsis tshua xav pub rau lawv saib na, yus tseem muab zais na pub rau yus thiab yus tus hluas nkauj saib xwb na. Ok, ntawm kuv lawm kuv xav li ntawd lawm. Tab sis cas nej na muab coj los tso rau no rhuav ntsej rhuav muag dhau li na tsoom phooj ywg na, rhuav ntsej muag dhau na, nej saib saib mas. Ok, nej sim ntaus mus saib rau hauv tus fev seb. Pom cov duab kiag xwb ces ub, cov phooj ywg twb xav nug hais tias koj niam thiab koj txiv yog leej twg, tab sis mas yus xav lawm tias nug ntshe yuav txaj muag, tsis nug. Yog nug txog lawm niam thiab txiv xav tau mas txaj muag thiab na. Yog lawv tau pom lawm mas lawv yeej yuav tsum txaj muag thiab, lawv xav los tias tsis zoo na yom. Lawv pom xeeb yug tau mob, lawv plab yug tau yus na, yuav tsum tau xav ua tej qho zoo thiab, tseem ua nkauj ua nraug yuav thaij tej qho liam los tsis ua cas. Yog ntawm kam kev nkauj kev nraug ntawm yus thiab nws xwb, mas yus tsis txhob coj los tso phem phem rau teb chaws saib, los tej kwv tej tij tau pom na yom, li no na. Yog kwv tij pom mas tsis zoo saib na. Li no xwb los sib ntsib me lus sai no xwb. Thov kom peb tsoom niam tsoom txiv los tsoom me phooj ywg sawv daws ho hloov qhov no thiab na. Peb mam sib ntsib nyob rau khib tshiab los nyob rau zaj tshiab. Ok, nyob zoo, sawv daws nyob zoo.